jongjong dipuguni alaman ataran nabi dangon dihamu amat raja inat tasoribada lumomima raja ni panabolami do raja ni pangalapa nungadenggak kita masih adoban raja nami ima nama ngadupi di bagasa partikianon di naung matua duluk na tua nami alani raja di panabol nami hupasahat tami ma tuhamuna ima pinggan nahot namarisihon boras siribur-ribur parbui sakti jala di atasna napuran mauliate dohot nang sanggul marata lasonido nang piso halasan nuaing kupasatay matuhamu raja ni panabolami satu takas rak martangiak kita lumomi mahamu laho mangido tu amat tanah martua di bata diak kapasu-pasu lumobi ani tongani ulota sadario sonima di hamura dari panabolami mulai ada mama. Jadi asama kata kita boleh ada soto gabe raja di panabolami lapar julu boleh tema di Tuhan boleh tema nang di pungata apa dari tikyo di hamuna bodan dia soto nunga di son pinggan dahot parbui ribu-ribu sanggul marata nafuran datiniaran dohot piso alasan dirok na dua-dua takas suju purba takas suju akola takas sami amar panukun bona dia suton lubi tu makas semahamuna amar buah-buah dia malak-lakna dia mau nokna dia mahatana dia mana nidokna na naik si roha si begion si manangi lumobi si tami akonot to mata parding kabasai takas ma di buah bona dia suton soni bola tema gabe ma raja ni panabolami sukun ni raja jala tuta kasdo tutu manat raja ni panabolami ima dinau pasahatami tujulum raja ni panabolami alani takas matutu uju purba takas uju akola takas raja ni panabolami manukun aha si jamaon ni panabolami takas mahami hasubuton marboa-boa raja di panabolami di partikian nasal pui matua dulu ma ima amanami namargoar oppu jeper sodoli jala di bagasan hatuon nai di jalo hamido di jalo akka yana konna do pasu-pasu takas do gabe do na tua amana huwa horongi hami opputi persudoli marana marboru marpahoppu si anak marpahoppu si aboru alani dos marohanami hasuhuto bolun di bagasan partikian na ulion di manugot ni arion di parnakot ni mataniari raja di panabolami asang dia marhite ulau sadarion nakot dihami hasuhuton bolun anak naolo pangalu-aluan anak junjungan natakasat tong partahi jalarohok boru akaboru pangalu-aluan alanima raja ni panabolami ditahi dos ni rohanami di sadariomma partuatna pasikopon ari-ari ni ngoluni damang na saur matuai asang di atau sikop akka pasu-pasui jalon ni akka puparanna dohot nang hami akka namar hahamarangi lasoni do nang dihita akka namar dongat tubuh ditikyon raja nami laos buanon nam pasaton nami do suatonon nami
damang nasa rumah tuai mar dulu na tibo laos di sino nang manuan hau na margota asang dia tibo atong akka pangkat jalan abu atong gota hasang apon akka nahuli di akka poparanna nang di akka hahaanggina alani raja panapol nami nung atapa adu-adu ibagasa partikianon ima somog galang iramangi dihatuon nai tuaka luluan na torok alanima raja ni panapol nami asa tung takas politang yangmu jala pangiluamu daro panilebata dinaung disabol manong ima galang iramangon tuaka na torok asa dabot atong dihami akka niluluan somol dia tu jauhan jumpang na sinalahan takas dari datong niluluan ima hatana ima buka-buana sama takasna nasilukun ni raja ni panapol lami ima buah-buana raja ni panapol lami olo pelu level ke mape hatana di perbumat apa ada di tikyo songon nong pinatorang mono itu kamang diari nok selbi nang berdua dulu do HP ima amat tanah taholongi amat ta oppu person doli huta sawe las diari sadario patarot tado ibana tu inganan pada dia dan persatok kinani laos maduan hau namar kota tu banuanan ni hau namar bulung tu kijang namar dakka tu labung namar urak tu toru ope dihamuna bonani hasudon lumovi ma poparan upuje personi dilihoti batama dihamuna tabbeni nong pinasa na dihamuna kaha ai paso ditabbe batama dihamuna tungak kapingabahan ni ngulu na di bonani ture nang di bonani pangaratu ape tentong ditabbe bata dihamuna tong sadari roa dihamuna nasa suhutun nasa hata mahamat dulu sahata tuturuan songol lihat dulu natakas sama tong marsi juju ditabbe bata matong dihamuna silas niroa marhiti gabi matong akan nilamuna sinur na kapahapahan muna tujuluanon sok-sok ni akan aditano perserahan ditabbe bata ma dihamu akka pengabahan di ngulu nalaw pakumuna tu akka arina bangihot songoni matang yang nami awang bonani asuto tok tabban nami saya ditabbe batama di amhata ropon situ buni anak situ buni boru naulo bangihut janaulo banghutat wakka arino amgi amma ibur burmagora makada danak pepek saurma dua ma akan nama dua wakka arina bangihut songono puja persodoli saya songoni ma awat tong nasa asuto jala siga jangu murtwakka arina bangihut amang asuto tuk soni pirata nami tuk soni pinang tangiang nami amki amatangi amat tadi bata jauh nami di fasa hati atong tuhamuna nasa asuton atong hugo kihami masongon hatani upasa bintang naru meris aku nyopun na sumorok di dulu nama purba dua anak petong dihamu liak reris baru dia torop takas lo ngamuna satu na sorba dua bonanya nauli di dulu nama tuk sitapongan davo madi hamunauli martaba akka pasamotan sa sulu sa matubutian lelim mahu mangolu saur jala sa mangapu hagavio jolo pisoi buah dobul khatai tio pamane hami dia tu urang mana takkan kali papas jo Busapol maksud sabol marajanami Busapol maksud sabol marajanami Busapol maksud sabol marajanami Horas Horas
Horas.